Masha gradisido pa e gentilesa di e stand. Sigur. Mi no tin idea kon yam'é, pero ta dushi si. E ta un fruit punch ku kos òf sin kos aden? No, e ta un fruit punch sin kos. Awor e kos, mi ke sa nos mes, nos ke men e mesun kos, no? Si, mi ke men E ta sin kos. Si, e ta sin kos, pero asina mes e ta sumamente delisioso i den dje tin hopi amor. Amor di un partner den Reino pa e otro. I importante ta pa nos hasi esaki hunto. E promoshon ku ta tumando lugá awe akinan na Utrecht ta un promoshon ku lo benefisiá nos paisnan direktamente i nos hendenan tambe. Hunto nos ta para firme i esei ta lokual ku nos a demostrá tambe durante añasnan di koperashon ku nos mester sera aun mas, presentá un kara pafó. Ora ku ta trata promoshon di nos region i nos nos pais individualmente. Awor nos tin un punto klave aña kinanan ku nos islanan ta un tiki mas kayente konta para ku Aruba. Nos sabi ku tin un kantidat di hulandes ku ta yando nan kaminda pa e gemeente nobo, nan paisnan nobo. Konta para ku Aruba mes, kon e kresementu di e merkado hulandes ta? Bueno, nos ta trahando duru riba dje. For di aña pasá nos a kuminsá ku un kampaña agresivo, Gun Jezelf Aruba. Nos tin nos branding y mi ta kere cu e resultadonan poco poco ta creciendo. Nos tabata tin tambe un henter un proceso di reorganisacion caminda cu ata manera cu tabata ta den su forma anterior a bira un ata sui generis. Ke men esey ta duna e organisacion tambe mucho mas herment pa traha agresivamente ariba e promocion di Aruba. Ke men nos look forward. Pa mayor crecemento den turismo fuera for di di Hulanda pero tambe di diferente partinan di Europa. E hecho cu Aruba no a cay den prijs den e parti di turismo esey no ta nifica cu e campaña e campaña hopi interesante caminda boso a bay bek riba boso nan concepto bieu di One Happy Island hunto cu un logo nobo pero ya e biaha nan pa e tiki cen cu Sint Maarten a hinca den dje Sint Maarten bay caro no obstante esey si Nos ta bai ku dos premio di Nos TV ku ta pa anfitrion di aña. Asina? Si, ku bo mes a haña. Anto vision di aña ku Mike Eman a haña komo rekonosmentu di ideanan, pasobra bon, finalmente hopi bia nos ke komuniká ideanan ku nos ke komuniká, visionnan ku ta di mas largo alkanse, pero e doelgroep tambe ku nos ta efektivo den dje, pasobra nos no por ta papia di Yunan di tera so, nos ta papiando di Eerste Kamer, Tweede Kamer, beleidsmedewerker, regeerder. Wel, t'esei ta e tarea ku nos tin i i bo a menshon'el korektamente. Nos Prome Minister tin un vishon hopi kla, vishon hopi kla, un vishon pa pais, un vishon pa Reino i mas aleu tambe. Pasobra ku el a demostrá ku e por a kombensé i e por a mustra dentro di Reino Hulandesnan Ku tin un balor agregá ora ku nos hasi kosnan huntu. I e ta hasiendo esaki tambe den kuadro di e paisnan ku awor aki ta outónomo, huntu ku bes naturalmente Boneiru, Sint Eustatius i Saba, ku nos tin muchu mas forsa ora ku nos hasi e kosnan huntu, ora ku nos por mustra un kara, ora ku nos por mustra un ophetivo komo Reino. Anto esei mi ta kere ku tin su méritonan. I esei ta na nos prome minister ku a demostrá esei. I un mérito spesial tambe pa bo pasobra e abilidat di anfitrion por di ser komo kiera bo mes ta ta den músiko entertainer antes ya bo tin di feel bo ta feel e publik. Sí, wak komo hende i komo rubiano mi pais pa mi ta e prinsipio i fin. Ke men tur kos pa Aruba, esei ta mi palabra, esei ta mi frase, tur kos pa Aruba, pero naturalmente rekonosiendo Ku hunto nos por logra lo máksimo. I ta p'esei mi ta pará awor aki nan na e stand di Kòrsou. Pasobra Kòrsou tambe ta parti ku nos ta sinti. Ta nos rumannan i e ta parti di Reino i nos mester hasié hunto. Sí, anto esei nos ke para ketu, kerido televidentes, e sintimentu ei di bon bini, e sintimentu di hermandat, e sintimentu ei ta un sintimentu ku nos ta apresiá. Anto nos TV su publik ta apresiá e echo ku den bo persona Nos tur huntu por pusha bai padilanti. Sigur sigur. Masha danki. Na ordo. Creo televidentes bo sa nos hendenan comunicando efectivamente den Reino pa nos mustra un cara y laga sa ken nos ta anto cua ta e cosnan bon cu nos tin. Bo mester sa www nos TV yudando e stem ey wordo refleha. Media Hulandes no ta shepa nos pero nos TV ta registra. Nos hendenan ku si ta hasiele. Ke si keda pendiente pa mas reportahe awe, Nos TV den e zongo di anfitrion. Anto nos a komprendé tambe ku Gilly ta trae kamera einanan di e ke bin traha den turismo. Dit zijn eigenlijk de momenten. Hè? Bijvoorbeeld een woord als Sint Maximaal. Daar zit zoveel in. Hè? En ik vind het gewoon het getuigt van creativiteit en van knowledge als je op zoiets kunt komen. En dat geeft ook een gevoel, hè? Tuurlijk, dus fijngevoeligheid. Ik wens mijn collega van Sint Maarten, de heer Matthias Vogels, en de regering van Sint Maarten en de bevolking van Sint Maarten ontzettend veel succes met nieuwe campagne. En we zijn ervan verzekerd dat het veel toeristen. Veel toeristen zal trekken. En ik weet ook zeker dat we heel goed zullen samenwerken in de regio. Man, dankjewel. Salud. Eva María se fue buscando el sol en la playa. Con su maleta de piel y su bikini de raya. Eva María se fue buscando el sol en la playa. Con su maleta de piel y su bikini de raya. Qué bonita está bañándose en el mar, tostándose en la arena. Mientras yo siento la pena de vivir sin tu amor. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? Para Carabacho. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? Vamos, que nos fuimos para Snack. Apenas puedo dormir pensando si ella me quiere. Si necesita de mí o si es amor lo que siente. Apenas puedo dormir pensando si ella me quiere. Si necesita de mí o si es amor lo que siente. Qué bonita está bañándose en el mar, tostándose en la arena. Mientras yo siento la pena de vivir sin su amor. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? Oh, se fue y me dejó solo llorando, hombre. La cojo, la cojo, la cojo, la cojo. La voy a coger en Santo Domingo. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? Yo guardo siempre tu querido nombre y tú te has hecho